Echt niet. E no ta resoná mi. Mi sa ku nos tin miembronan, por ta berdat ku tin e fam Constancia, pero atrobe kada miembro tin e libertat di por ekspresá nan mes, pero di un partido manera Partido Nashonal, e tin diferente órgano. Anto kada órgano tin su forma kon por ekspresá bo mes na dje. I si mi ta kere tambe bo por hasi via di partijraad, bo por hasi via di algemene ledenvergadering, nos tur sa básikamente pa ki temporada mester tin i si no ta asina, segun bo statutonan komo miembro, bo mes por pone 25 miembro, so atrobe bo tin un asosiashon di miembro di un organisashon polítiko, ku mi no ta kere ku nos ta pensa ku ta di un voetbalclub nos ta, òf di un grupo sosial, pero si básikamente bo por ekspresá bo opinion di un pais di estado di derecho demokrátiko tambe tin libertat di ekspreshon, pero manera juffrouw ta bisa, wak, mi no tin mas tinu di e persona en kuestion riba lokual nan ku e ta ekspresá. Mi ta komprendé, mas hopi ekspreshon tin riba mundu, ta mas kani Facebook ta duna plataforma pa por papia riba dje, pero mi ta kere awor den un pais ku mester di hendenan serio ku ta komprendé i ku tin bon informashon korekto pa nos por goberná nos pais, nos tin ku atendé ku hendenan serio tambe.